Bayangin aroma kopi sangrai yang menggoda sebelum mesinnya aja nyala. Nah, kali ini Graha Mesin Malang siap mengirim mesin roasting kopi gold kapasitas 50 kg. Mesin premium dengan tampilan elegan dan performa luar biasa. Dirancang untuk hasil sangraian merata, warna kopi sempurna, dan cita rasa yang konsisten di setiap batch-nya. Setelah dicek dan dikemas dengan rapi, mesin ini siap berangkat ke pemilik barunya. Buat kamu yang pengen tingkatin produksi kopi dengan kualitas profesional, langsung aja hubungi Graha Mesin Malang. Pelayanan cepat, ramah, dan terpercaya.